Tunglið, tunglið, taktu mig og berðu mig upp til skýja. Hugurinn ber mig halva leið í heimana nýja. Mun þar vera margt að sjá, mörgu hefurðu sagt mér frá. Þegar þú leiðst loftin blá og leist til mínum rifin skjá. Kondu litla leipru tá, langi þig að heyra. Hvað mig dreymdi, hvað ég sá og kannski sitt hvað fleira. Ljáðu mér eyra, litla flónið, láðu mér snöggvast eyra. Þar er silt á silfurbát, með seglum þöndum, rauðgull í rá og böndum. Rennir hann beint að ströndum, rennir hann beint að björtum sólarströndum. Þar situr hún móðir mín í möllunum græna, hún er að spinna hýjalín í hempu fyrir börnin sín. Og seinna þegar sólin skín, sendir hún þeim gullin fín, mánasilfur og messuvín, mörgu er úr að velja. Hún á svo margt sem enginn kann að telja. Þar sitja systur, sá sem verður fyrstur að kyssa þeirra klæðafald og kveðum þeirra undravald. Honum gefa þær gullin streng á gíjuna sína. Ljúktu upp lína. Nú skal ég kveða ljúflingsljóðum lokkana þína. Kveða og syngja ljóðin löng lokkana mjúku þína. Þar sitja bræður og brugga vel. Gaktu ekki skóin þeirra skikir. Þar situr hún Maria mei, mann ég hvað hún söng. Ég er að vinna í vorið, vetrar kvöldin löng. Ef að þornar ullin vel og ekki gerir stórfæld jél, sendi ég þér sumarmálin sólei í varpa. Fögur er hún harpa. Messur færðu fleira, fjólu og músar eira. Hlíðunum gef ég grænan kjól, svo göngu við upp á tindastól. Þá nætur vökul sumar sól, sveigir fyrir norðurpól, en dvergar og tröll sér búa ból í bergsins innstu leinum og ljósálfar leika sér á hól að lýsi gulli og steinum. Við skulum reyna ræna frá þeim einum. Börnunum gef ég nótt af óskarsteinum. Þá spretta laukar, þá gala gaukar, þá syngja svanir í tjörnum. Segðu það börnum, segðu það góðum börnum.